Witam Was serdecznie. U mnie jest tak cudownie, zobaczcie. Ja sobie siedzę na gołe ręce. Troszeczkę powalam się do słoneczka i po obiedzie na rowerek. Ja Was całuję tak mocno, mocno. Taka pogoda jak dzisiaj, to była dokładnie rok temu. Przez cały listopad mamy grudzień i na święta właśnie grudniowe jedliśmy tak z babcią obiadek na tarasie, właśnie tak miałam bluzkę na szeleczkach. Także jestem zachwycona moją pogodą. No oczywiście tam dalej trzeba się ubrać na pewno, jak się jedzie ulicą, ale tutaj ja mam taki klas, że mogę sobie na to pozwolić. Już nie chcę mi się spodni ściągać, bo mi za moment ściągnęła, ale niedługo będziemy jeść obiadek, więc wyruszę na rowerek. Także jeszcze się odwrócę do słoneczka i posiedzę sobie. Ja Was, kochani, tak mocno całuję, tak mocno pozdrawiam. U kogo nie ma słoneczka, to przesyłam Wam je. Dużo, dużo słoneczka Wam życzę. Pięknych dni, cudownych chwil. I relaksujcie się, kochani, cały czas. Siedźcie tak jak ja, tak? Nie myślcie, co będzie do przodu. Nie wybiegajcie, nie martwcie się, tak? Bo zmartwienia nie mają najmniejszego sensu, kochani. Bo jeżeli ja siedzę sobie tu i teraz, tak? I chłonę promienie słońca, tam leci mi muzyka w tle, więc troszeczkę mi tam coś zagłusza, jakaś maszyna też. Coś tam robią, jakieś prace chyba, drogowe czy coś, nie wiem. Więc kochani, jeżeli my nie skupiamy się na tym tu i teraz, tylko mimo tego, że jest tak cudownie, wybiegamy do przodu, to się stresujemy niepotrzebnie, tak? Nabijamy sobie głowę niepotrzebnymi rzeczami. A tak wystarczy się wyciszyć jak ja, chwileczkę, zamknąć oczy i naprawdę jest to cudowne. To jest coś pięknego. Taki moment można zaliczyć, jakbyśmy byli na wczasach i się relaksujemy. To jest dosłownie to samo uczucie. A dlaczego wiem? No bo wiem, bo byłam na wczasach, a teraz siedzę tutaj i doświadczam tego samego, tak? Nie muszę biec donikąd, nie muszę się śpieszyć, nie muszę się zastanawiać, co będzie za 2 godziny, co będzie jutro, tak? Zawsze jestem tu i teraz, tak? Bo już się tego nauczyłam, bo poczytałam Was, bo posłuchałam mądrych ludzi, którzy to nam przekazują. Więc słuchajmy zawsze mądrzejszych od siebie, tak? Jeżeli patrzymy na kogoś i jest komuś fajnie, ktoś coś pisze fajnego, że to zrobił i to działa, bo to na niego wpłynęło, to wypróbujmy to na sobie. Mimo że możemy nie wierzyć w to, tak? Ale wypróbujmy. I wtedy się przekonamy, czy to na nas działa, czy nie działa. Jeżeli coś nie jest to w naszym stylu, no to znowu coś próbujemy innego. A jeżeli chwyci to nas za duszę, za serce, poczujemy się cudownie zrelaksowani, to róbmy to dalej. Nie jednorazowo, kochani, że raz i koniec, tak? Cały czas to róbmy, jeżeli nam to sprawia przyjemność. Ja mam tu ten tarasik i on jest taki cudowny. I tak jak mówię, czy to jest jesień, czy to jest zima, jak tu świeci słoneczko, to tu jest zawsze ciepło. Ja tu mogę w lutym wyjść. Nawet jak jest śnieg i tu, kiedy jest słoneczko, to jest zawsze przyjemnie. Także zachęcam odnalezienie swoich takich cudownych miejsc. Nawet zimą, kochani. Nawet kiedy jest zimno, zawsze jest kawałeczek placu. Czy u Was na balkoniku, czy na ogrodzie, czy nawet gdzieś tam sobie za miasto wyjść, gdzie jest zacisze i buzią skierować się do promieni słonecznych. I zawsze znajdzie się słoneczko. I nawet się można poopalać wtedy. Mimo że wokoło jest zimno, tak? Mimo że będziemy iść w kurce, to na ten moment, w tym momencie możemy sobie ją nawet zdjąć i porelaksować się chwileczkę. Także słoneczko to jest coś pięknego. No, teraz jest taki okres, że ono szybko raczej zachodzi i te osoby, które pracują, no niestety nie mogą skorzystać z tego słoneczka, tak? Ale ja Wam podpowiem, jeżeli tylko macie taką możliwość w swojej pracy, to wybiegnijcie chociaż na moment. Na 5 minutek, tak? Zerknąć sobie tam w okno, albo gdzieś tam przebiec, albo nawet wziąć dokumenty, że idziecie z dokumentami, niby niesiecie, cokolwiek, tak? Żeby
spojrzeć chociaż przez parę minut na to słoneczko. Bo warto, tak? Ono daje taką radość życia. I później nawet jak go nie ma, to można zamknąć sobie oczy. Wystarczy, że poczujemy ciepło, nawet takie wewnętrzne w mieszkaniu i tak sobie pomyśleć o słoneczku, o promieniach, tak? I zawsze ten obraz przywołać. Bo kochani, im więcej się przeżyje różnych rzeczy i im więcej się zapamięta takich cudownych chwil, to powraca. To jest tak jak wspomnienia z wakacji, jak czas, gdzie cudownie spędziliśmy, tak? I te chwile potem do nas wracają tak cudownie. Wystarczy, że wspomnimy sobie o tym, buzia się śmieje. Tak samo można zapamiętywać gwiazdy, księżyc, niebo, kwiaty, wszystko to, co widzieliśmy w ciągu dnia i przywoływać te obrazy. Uwierzcie mi, fantastycznie to działa. Rozwesela. Buzia się uśmiecha. Przez duszę przechodzi coś takiego fajnego, miłego, błogiego i już jest tam cudownie. No to ja Wam życzę takich błogości, cudowności, radości, uśmiechu i wszystko, co szczęściem się zwie, kochani. Bo dla każdego będzie to coś innego, tak? Tak jak zawsze się mówi, dla jednego uśmiech dziecka, dla drugiego to, że wstał z łóżka, dla trzeciego, że załatwił jakąś swoją sprawę, co miał od lat. Dla każdego z nas będzie to coś innego, ale każdy z nas, bez względu na to, ile ma lat, co przeżył, co zobaczył, każdy doświadczył tego chociaż raz, na pewno, i wie, co to znaczy być szczęśliwym. Więc ja Wam życzę, aby każdy z Was był szczęśliwy. A do szczęścia jest tak niedaleko, kochani, wyciągnięcie ręki, zrobienie jednego kroku czasami. Na to zróbcie tak, nie siedźcie, wyciągajcie dłonie, idźcie do przodu, małymi kroczkami nawet, gdyby to były najmniejsze kroczki, ale idźcie. Zawsze warto iść. To jest lepsze niż stanie w miejscu i nic nie robienie. Kochani, no to idziemy. Ja teraz wstaję małymi kroczkami, idę, zobaczę, która godzina. Będę podszykowywać obiadek i później jadę na rowerek, bo jest cudowna pogoda i szkoda siedzieć w domu. I będę się relaksować i coś dla mojej duszy dać. Niech ona też się pocieszy. No to kochani, nie zapominajcie o swojej duszy. Nie myślcie tylko o obiadku, o jedzeniu, co dać dla żołądka. Wasza dusza też czeka na to, czym ją zasilicie. No to buziaki, pozdrawiam Was.